Čača, čuješ li? Alo. Imaš li ti recimo ni išta lanca onoga, kako bi tako ono što si izvlačio krave sa njim? Nema. Pa nešto, kako nemaš, bilo je lanaca u kući. Bilo je, ja znam više. Ali trebam za popodne. Zašto? Zato što će mi čovjek oni poklonit onoga Rottweilera pasa. Čovjek poklon, mislim, vamo ga neš dovoziti, samo da znaš to, a ti možeš njih doći. Čekaj, pa ti ćeš Vamo, pasa? vamo nećeš njim, Boga mi, ja kupim govna i lavež i to, piži čaj, evo ti Bog, mateš nije skupa, vodi ga u Zimsko polje do muš. Ma stani Čača, stani Čača, Čača, ali ti znaš koliki je to pas? Pa jebo ti Bog, mate, tebi njemu meni dosta smrada, ovog još i pasa čisto kopši. Gledaj kad se otrim, pa koga mršu pitku matanu. Pa kupit ću mu ja brnicu odmah. Ma nećeš mu kupi ništa i ne treba ga kući, samo ti govori to, niti ni on ne treba te dolaz, ajde, posi. Pa čekaj, mogu li bar nekoga manjega?